Qhov no li yog ne? Qhov no txawm yog cuaj hli. Qhov nag no mas yog ua tau cuaj hli li. Nag no yog txwb dai nag na, nag no daus lawm txwb dai me no. Koj saib cov nyuag luj hlo ne. Sab hlo mas nag ua lo nag na. Lub dai no zoo nkaus los tab tom koj muab hlawv tsaus daj lawm. Txhawj tau, koj muab tab nyaj txhawj nws tuaj daj qhov no li. Daj tsaus ntau lawm, daj hab nag lawm. Hu tsis tau, tsob hu tsis tau lub ko lawm, kuv thim hu tim tua hoob xwb, lawv kuj saib tau lawv lub rau dai lawm, kuv los tim kuv zoo tas lawm, lawv kuj txhawj tsaus pas ob hnav tom qhov rooj ntxiv ib daj lawm. Koj npawg Zwb li tseem hu loj mas. Cov no ntim qhuas tsuas qai lawv pheej na nim kas. Ua cov ib puas nti tas tas qai. Nyuaj ne. Tau ua. Cov no daus ya tas cov li foob a. Tab tus tau muaj nyob ko yus na. Cov foob mas cov no ya lawm. Txog tus lub cuaj hli no ob nram no tsis ua ntau lawm. Ua no ntau lawm. Ua txwm nram no dab lus li. Khawj yus sawv muaj pem zoo cas tau txwm kheej ne. Coj tsuav mas. Nws lub qhov rooj nram koj ne, nram muaj nyab tsam nws qhov rooj nws tsis ua hnav kheej ne. Nhưng mà cái này thành thì cái này bay hết rồi. Nó không bao giờ là đẩy hết đâu. Tí nữa đua một phát thì xuống bây giờ đi viện nhá. Di chuyển đấy. Con này không phải bạc trán đâu, bạc trán đầu là bạc. Cái này ống rễ. Bạc trán đầu bạc bạc đâu. Ống rễ. Chào với thì dấu túc thì ống rễ. 15 cân. Hello nha. 15 cân. 2.000 cân. 2.000 cân. Thuê mà. 15 cân. 15 cân. 14 cân 8. Có 4 kg gì? 14 cân 8 à? Đây. Không bằng to chưa? Ces kuv zoo tab sis los pab pab muaj ob hnov tom ntej mas ib daim lawm koj ntag. Hả? Yaj Ntxhee niam txiv koj muab koj tus muab cov koj tua tua taag na tsis taag hnub txawm lwm kev ne. Nyob ntawd mas es koj txhawj cov muab tua taag koj li muab tau ne, koj muab txog hnub luag tsis pliv lub zog koj muab lawm. Đây, cái tổ này em này. Ừ, đây. Ob ko 600, muab daim 50 ntawd, muab no 100 na, 600 xwb. Bên nhà có đủ 33 cân. 33 cân trừ hai xác. Cho hai cân đó.